Herkese merhaba arkadaşlar. Neden bir arabanın çatısında bir yüzgeceye ihtiyacımız var? Peki çok versiyon var. Örneğin bunun aerodinamikliğini etkileyen, işlevlere aradan arabanın daha kararlı olduğu ve bir yandan diğer yana atmadığı bir tür ayar olduğu. Neden bir arabanın tavanında bir yüzgeceye ihtiyacımız var? Sor, sorunun tüm bir komik cevaplar. Amma işdə işte nə üçün bir avaranın tavanında bir kanatçıya ehtiyacımız var? Sorusunun ən doğru cavabı ki, bu da yüzgəcin tam təşəkküllü bir anten olduğu söylənir. Və sadəcə bir radio anten deyil, bəlkə birləşik anteni. Radio dalğalarını almaq üçün bir işləv, bir GPS alıcı, bir TV anteni və bir GSM anteni olduğunda. Və burada zaten sadəcə gözəllikdən bəhs etmirik. Ve sonuzda bir köpek balığı yüzgeci şeklinde bir anten bir arabada. Satıdaki normal bir pimden ve ön camdaki bir antenden çok daha ilgili görünüyor. Zaten radyo TV almanıza izin vermek karmaşık bir cihazdan bahsediyoruz. Tam teşekküllü dalgalar. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Like etmeyi unutmayın.